معمولا اجتناب میکنن به دلیل ناامنی که وجود داره. کشورهای چین هست، روسیه هست، پاکستان هست، عراق هست، هند چند شب پیش رد شد 2 تا کشتیش و بعضی از کشورهای دیگه، حتی بنگلادش فکر میکنم، کشورهایی که با ما صحبت کردن و این هماهنگی انجام شده و این در آینده هم چنین. وقتی ناوگان خود آمریکا جرئت نمیکنه به این تنگه وارد بشه، چطور توقع دارن ناوگان کشورهای دیگه، نیروهای دریایی کشورهای دیگه نزدیک بشن؟ و ما به همه این کشورها اخطار دادیم که اگر نیروهای مسلح اونها وارد این حوزه بشن، تنش رو بیشتر خواهند کرد، منطقه رو با مشکلات پیچیده‌تری مواجه خواهند کرد و حل مشکل تنگه هرمز هم پیچیده‌تر خواهد شد. تنگه هرمز از نظر ما بسته کامل نیست، بسته است فقط به روی دشمنان ما. طبیعی هم است، ما در شرایط جنگی هستیم، منطقه جنگی هست، دلیلی نداره به کشتی‌های دشمنان خودمون اجازه عبور بدیم و متحدینشون، ولی برای بقیه آزاد هست. البته آزاد که هست، خب خود اونها کشتی‌ها معمولاً اجتناب میکنن به دلیل ناامنی که وجود داره. کشورهای چین هست، روسیه هست، پاکستان هست، عراق هست، هند چند شب پیش رد شد 2 تا کشتیش و بعضی از کشورهای دیگه، حتی بنگلادش فکر میکنم، کشورهایی که با ما صحبت کردن و این هماهنگی انجام شده و این در آینده هم چنین خواهد بود. بعد از جنگ به هر حال تنگه هرمز در آبهای داخلی ما و عمان قرار داره. اینجا آبهای بین‌المللی اگر هم میخوان بشمارند، واقعیت این هست که در آبهای سرزمینی ایران و عمان هست. موازه ما این هست که ما دنبال جنگ نیستیم. این جنگ ما نیست. ما این جنگ رو شروع نکردیم و خواهان خاتمه جنگ هستیم، ولی به شکلی که دیگر تکرار نشود. به همین دلیل آتش بس نمیخواهیم. آتش بس نمیخواهیم نه یعنی جنگ میخواهیم. آتش بس نمیخواهیم چون آتش بس به تعبیر شما همون چرخه‌ای هست که چرخه باطلی هست که مجدد میتونه این گرفتاری ها رو ایجاد بکنه. ما خواهان خاتمه جنگ هستیم با شرایط خودمون البته، و به شکلی که دیگه این جنگ تکرار نشه و درسی رو بگیرن دشمنان ما که دیگه هوس حتی حمله به ایران رو در سر نداره به کشتی‌های دشمنان خودمون اجازه عبور بدیم و متحدینشون، ولی برای بقیه آزاد هست. البته آزاد که هست، خب خود اونها کشتی‌ها معمولاً اجتناب میکنن به دلیل ناامنی که وجود داره. منطقه دیگریش تنگه هرمز هست. بعد از 47 سال بالاخره ما رو مجبور کردن که اقتدار خودمون رو بر این منطقه، بر این آبراه، بر این تنگه هرمز نشون بدیم و به دنیا بدیم. باورشون شاید نمیشد. فکر میکردن که ایران بلوف میزنه، فکر میکردن که ایران جرأت چنین کاری نداره، ولی ما با قدرت این کارو کردیم و تمام توان خودشون رو بسیج کردن که این کار رو متوقف بکنن و نتونستن. حتی متوسل شدن به کشورهای دیگه، حتی متوسل به کسانی که خودشون دشمن میشمارند، متوسل شدن که بیان کمک بکنید این آبراه رو باز بکنید. و خب هیچ کم استقبال نکرد، چون اصلا شدنی نیست. وقتی ناوگان خود آمریکا جرئت نمیکنه به این تنگه وارد بشه، چطور توقع دارن ناوگان کشورهای دیگه، نیروهای دریایی کشورهای دیگه نزدیک بشن؟ و ما به همه کشورها اخطار دادیم که اگر نیروهای مسلح اونها وارد این حوزه بشن، تنش رو بیشتر خواهند کرد، منطقه رو با مشکلات پیچیده‌تری مواجه خواهند کرد و حل مشکل تنگه هرمز هم پیچیده‌تر خواهد شد. من همینجا این رو هم عرض بکنم، تنگه هرمز از نظر ما بسته کامل نیست، بسته است فقط به روی دشمنان ما. طبیعی هم است، ما در شرایط جنگی هستیم، منطقه جنگی هست، دلیلی نداره به کشتی‌های دشمنان خودمون اجازه عبور بدیم و متحدینشون، ولی برای بقیه آزاد هست. البته آزاد که هست، خب خود اونها کشتی‌ها معمولاً اجتناب میکنن به دلیل ناامنی که وجود داره. بعضی از اونها شرکت‌های بیمه‌شون پوشش نمیده به اصطلاح این بیمه جنگی رو و خودشون نمیان رد بشن. و جالب هست که خیلی از این کشورها، یعنی خیلی از این کشتی‌ها صاحبانشون یا کشورهایی که مالک اونها هستن با ما تماس گرفتن و درخواست کردن که ما عبور ایمن اونها رو، عبور امن اونها رو از تنگه برقرار بکنیم و ما برای بعضی از این کشورها که کشورهای دوست ما هستن یا به هر دلیل به هر حال تشخیص دادیم که این کارو بکنیم، نیروهای مسلح ما این عبور ایمن رو فراهم کردن.
Sistem pertahanan udara Israel atau Iron Dome gagal saat rudal Iran menghantam kawasan Dimona dan Arad. Rudal Iran menghantam Dimona dan Arad dan melukai puluhan orang. Serangan ini mengungkap celah dalam sistem pertahanan rudal Israel. Fasilitas penelitian dan reaktor nuklir utama Israel di Guru Negev Selatan dianggap sebagai salah satu lokasi paling terlindungi di negara Zionis ini. Namun pada Sabtu malam, 2 rudal balistik Iran menghantam permukiman penduduk di Dimona dan Arad di dekatnya. Serangan itu melukai sekitar 175 orang dan setidaknya 10 diantaranya mengalami luka serius. Korps Garda Revolusi Islam Iran merilis rekaman pangkalan bawah tanah yang berisi ratusan rudal. Korps Garda Revolusi Islam Iran atau IRGC menyatakan pangkalan bawah tanah ini menyimpan ratusan rudal dan peralatan pertahanan lainnya. IRGC, pangkalan militer bawah tanah ini menyimpan rudal Saya 3 dan sistem pertahanan udara Day-90. Iran juga diketahui memproduksi rudal balistik Sijil dan rudal hypersonic Fatah 2. Fatah 2 diketahui memiliki kecepatan tinggi, yakni di atas Mach 15 dan dengan jangkauan mencapai 1.500 km. Iran diketahui memiliki setidaknya 3.000 rudal balistik yang membuatnya menjadi kekuatan militer utama di Timur Tengah. Pesawat tak berawak atau drone Iran menyasar lokasi industri kedirgantaraan Israel dan unit pengintaian Amerika Serikat di Timur Tengah. Rentetan serangan drone pun diluncurkan sebagai balasan setelah kilang minyak Iran dihantam rudal Israel. Militer Iran mengumumkan bahwa mereka telah meluncurkan serangan menggunakan pesawat tak berawak. Kali ini mereka menyasar lokasi industri kedirgantaraan Israel dan unit pengintaian Amerika Serikat. Iran menyebut serangan drone ofensif ini diluncurkan dengan target Israel Aerospace Industries di dekat pangkalan udara Ben Gurion. Tak hanya itu, drone-drone ini juga menyasar pesawat pengintai Amerika Serikat di pangkalan udara Pangeran Sultan. Hingga kini Israel maupun pusat komando Amerika Serikat belum memberikan komentar terkait serangan ini. Selain menyerang Iran, Israel juga hancurkan jembatan Sungai Litani dan ratakan desa di Lebanon. Pola penghancuran yang dilakukan di Lebanon serupa dengan yang dilakukan Israel di Gaza. Militer Israel secara signifikan meningkatkan intensitas serangannya di Lebanon dengan menargetkan infrastruktur sipil vital. Serangan udara menghancurkan jembatan utama di atas Sungai Litani yang menghubungkan Lebanon Selatan dengan wilayah tengah, bersama dengan perintah untuk mempercepat penghancuran rumah-rumah di sepanjang desa perbatasan. Militer Israel telah diinstruksikan menghancurkan seluruh penyeberangan di Sungai Litani. Langkah ini diklaim bertujuan memutus jalur logistik dan pergerakan senjata kelompok Hizbullah ke arah selatan. Serangan tersebut menghantam jalur tol pesisir yang melintasi lahan pertanian, rute utama bagi warga sipil dan bantuan kemanusiaan. Presiden Lebanon Joseph Aoun mengecam keras tindakan ini. Selain infrastruktur jalan, Israel juga mempercepat penghancuran rumah-rumah di desa. Pendekatan ini serupa dengan model yang diterapkan di Beit Hanun dan Rafah jalur Gaza, di mana bangunan diratakan untuk menciptakan zona penyangga.
Ya, pemirsa, setelah sempat diisukan meninggal dunia, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu kembali muncul di publik. Kali ini Netanyahu mengecek lokasi terdampak serangan Iran di Dimona, Israel Selatan. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengecek langsung lokasi yang terdampak serangan Iran di Dimona. Netanyahu melihat kerusakan dan mengecek kondisi warga di sana. Netanyahu mengingatkan warganya untuk masuk ke dalam bunker bila peringatan serangan terjadi. אני פה בדימונה עם ראש העיר בני ביטון, אבל אני רואה פה בדיוק מה שראיתי בערד ומה שאני רואה מתחילת המלחמה. מי ששומע התראה ושומע אזעקה ונכנס למרחב מוגן, או לממ"ד או למקלט, לא קורה לו שום דבר. היה מקרה אחד חריג, אחד, שטיל חדר בדיוק על המקלט, מקלט ישן, שני אנשים נהרגו, כל השאר ניצלו. מאז כל מי שנמצא בממ"ד, כל מי שנמצא במרחב מוגן, לא קורה לו כלום. Kemunculannya kali ini sekaligus menjawab isu bahwa dirinya tewas akibat serangan Iran. Netanyahu juga tegaskan bunker-bunker di penjuru Israel siap melindungi warganya dari serangan Iran.